Helo, a chroeso i Pennod newydd o Podlediad BywLlyfrau mewn cydweithrediad ac Estyn Allan Llyfrgelloedd Cymru. Rhian dwi, a heddiw dwi a Judith gyda help llaw Alaw a Wynedd o flwyddyn 9 Ysgol Bryn Refal Llanrug yn ffodus i gael cwmni'r awdures Rebecca Roberts. Mae o'n bleser anferth gyda ni gael sgwrs heddiw hefo Rebecca Roberts, awdur midferwydd a'i llyfr newydd hi, Pennod helynt. Wel, diolch yn fawr iawn am wahodd fi Judith a Rhia, mae'n bleser fod yma. Sut gychwynnodd y daith i chdi fel awdur? Ers mi fod yn fach iawn, roedd gen i ddychymyg byw a ni wrth modd yn creu straeon efo Mae Ponies a teganau. A pan o'n i'n tua blwyddyn 5-6 yn yr ysgol, dechreuais i sylweddoli mai fy hoff wers oedd ysgrifennu creadigol. A erbyn i mi gyrraedd ar ysgol uwchradd, oedd gen i teimlad fyswn hoffi fod yn awdur rhywddydd, a doedd dim byd yn cyffroi fi fwy na'r syniad o fynd i fewn i lyfrgell a gweld fy llyfr i ar y silff. Felly nes i astudio Saesneg ac ysgrifennu creadigol yn y brifysgol ym Mangor. Es i ymlaen wedyn i wneud hyfforddiant dysgu a am gwpl o flynyddoedd o'n i'n brysur iawn. Felly doedd gen i fawr dim amser i sgwennu, ond yna symudais i swydd gwahanol a nes i gychwyn ar sgript fer a wedyn nes i drosi hynny'n stori fer a wedyn nath o droi fewn i nofel. A ar rhyw pwynt nes i feddwl, dwi wedi gorffen nofel rwan, be dwi am wneud? A nes i ddanfon o'i ffwrdd i Llyfrgelloedd Cymru a chael lle ar y cynllun mentora gyda Mam Steffan Ross yn bentor i fi. Ac ar ôl hynny, gafodd y nofel ei chyhoeddi. Do, mi nes i gweithio fel rhith-awdur, ghostwriter yn ôl yn 2006, jyst trwy hapad amwain oedd fy mam, oedd hi'n gweithio ar y gwasanaeth iechyd, oedd hi'n siarad efo doctor o'r enw Professor Bywmic, a mae ganddo fo stori mor anhygoel o ddod o Bangladesh i weithio yn yr wlad yma. A dwedodd o, dwi'n chwilio am rywun i sgwennu stori fy mywyd i. Felly dwedodd fy mam, my daughter's just graduated, she's got a degree in English and Creative Writing. A nes i gyfarfod Bim, a dros gyfnod o fisoedd nes i recordio'i stori, a wedyn trosi fo i gofiant. A oedd yr hunangofiant yn sail ar gyfer dogfen y BBF, dwi'n meddwl nôl yn 2018. Felly mae'r llyfr yma dal ar werth, oedd ar Amazon, a dyna oedd y tro gyntaf i mi weld fy enw mewn llyfr. Oedd hwnnw'n brofiad braf iawn, ond mi oedd yna gap o 10 awd rhwng hynny a gweld fy enw ar glawr nofel. Mae helynt a rhestr fer Roberti yn anog, llongyfarchiadau mawr i chi am hynna, mae'n ffantastig. Heb roi ormod o'r plot i ffwrdd, beth ydi ddeitha ni amdan helynt? Helynt ydi stori Rachel Ross, goth yn y 15 oed sy'n byw yn y Rhyl, a mae ganddi dipyn ar ei fflat. Mae ei mam hi'n dioddef o iselder, felly mae'n gwarchodwr i'w chwaer ifanc Sara. Mae gen i dipyn o dymer. Mae'n cael ei bwlio yn yr ysgol o ganlyniad i'w hanabledd. Mae ganddi goes prosthetig a mi ddi goroesi meningitis pan oedd ni'n fabi, nath i golli ei choes hi. A hefyd, pan mae'n sgeifio ffwrdd o'r ysgol un diwrnod, mae'n cyfarfod dyn o'r enw Shane, sy'n gwybod dipyn am ei theulu hi, ac ar ôl y cyfarfod mae Rachel yn awchu am y gwirionedd am ei theulu, a mae hi'n mynd ar ôl Shane gyda'r bwriad o gael y gwirionedd. Mae o'n llyfr ffantastig, Rebecca. Mae rai fi ddeud sy'n ni wedi bod wrth y modd yn cael llyfr fel yma pan o'n i'n ifanc, yn lle stafell irgel na be bynnag oedden ni gael o ddarllen. Mae'r cymeriadau gyd mor ffantastig, a mae mor realistig y ffordd ti wedi sgwennu fo ynglŷn â pobl yn byw yn y Rhyl, a sy'n maen nhw'n siarad, a sy'n maen nhw'n bahafio. Mae o'n wir. Do'n i ddim yn dod o deulu Gymraeg,
oedd yn siarad Cymraeg, doeddwn ni ddim yn darllen o'r hyderus yn y Gymraeg, a mi oedd lot o'r lyfrau fel ystafell ffurfiol, oedden nhw jyst i fod tu hwnt i fy ngallu. Felly, wrth eistedd i lawr i sgwennu nofel i bobl ifanc, meddyliais i, dwi am sgwennu'r math o lyfr oedd angen arna i pan oeddwn i'n 15, a'r ffaith bod gymaint o bobl sydd yn dysgwyr neu dydyn nhw ddim fel arfer yn mwynhau darllen, maen nhw wedi dweud bod nhw wedi mwynhau hashnod helynt. Dwi'n licio meddwl bod fysa fi yn 15 oed hefyd di hoffi'r llyfr. Do'n i ddim di mynd i'r eisteddfod, doedd eisteddfota jyst ddim yn rhan o fy mhrofiad i. Mae lot o bobl yn dweud mae'n rhywbeth mae'n fod yn dosbarth gweithiol, a heb os mae Rachel yn dosbarth gweithiol, ond dwi'n meddwl mae'n fwy y profiad o fyw agos at y ffin a fod siarad Cymraeg wedi amgylchynu hefo pobl sydd ddim yn siarad Cymraeg. Dyna beth sy'n gwneud y gwahaniaeth. Dwyt ti ddim wedi trochi mewn pethau fel Eisteddfod, dwyt ti ddim yn gwylio cyw, dwyt ti ddim yn mynd i ddewis llyfrau Cymraeg o'r llyfrgell, achos mae pawb arall o dy gwmpas di yn siarad Saesneg, so dyna'r realiti o'n i'n trio adlewyrchu o'r stori. Diolch Rebecca. Am godi blus ar bob un ohonom dwi'n siŵr i fynd ati ddarllen hashnod helynt. Yn sicr, mae Wynedd a Gala wedi darllen am mwynhau yn arw. Dyma chydig o gwestiynau sydyn gan y ddwy. Ydych chi wedi ysgrifennu'r nofel o brofiad? Pwynt cychwyn y nofel ydy mae Rachel yn rhan o brosiect drama i godi ymwybyddiaeth am drais yn y cartref a gamdriniaeth domestig. A yn 15 oed, oeddwn i'n rhan o brosiect o'r math yna, hefo gwmni theatr oedd yn gweithio allan o'r theatr fach yn y Rhyl. A nes i mynd o gwmpas ysgolion o chwarae rôl y feisty feminist best friend, y rôl na gafodd Rachel cyfle i chwarae. A dwi'n cofio ar y pryd meddwl cymaint o wahaniaeth gwnaeth y prosiect yna i fi o safbwynt datblygu fy sgiliau meddwl a fy nealltwriaeth i. Felly o'n i'n licio'r syniad o'r fysa Rachel yn rhan o rhywbeth tebyg. O safbwynt perthnasau a'r perthnasau o fewn y nofel, mae fy mam a dadi yn gwbl gwahanol, dydyn nhw ddim byd tebyg i mam Rachel a Sarah, ond mae yna jyst fel touches bach o fi yn y stori. Rwyf fy nain yn rhedeg stondin yn farchnad y Rhyl, a nes i weithio arnam sbel jyst am gwbl o wythnosau yn ystod gwyliau'r haf. A beth arall? Mae aelodau o fy nheulu yn dal i fyw yn Emlyn Grove, lle lleolir y stori. A mae'r tŷ wedi fod yn eiddo i'r teulu ers 1946, felly mae fy mreidiau yn dofn yna yn y Rhyl ges i fy ngeni. A bod yn rhan o'r clwb theatr a profiadau ges i yna, mae hwnna'n eitha agos y gwirionedd. A efallai manol pwysica i fi ydi bod gan fy merch i, Elizabeth, mae gan hi goesau prosthetig, felly o'n i'n teimlo fod yn gyfle i greu cymeriad sy'n hi'n medru uniaethu efo wrth iddi dyfu. Beth yw eich diddordebau heblaw am ysgrifennu? Does gen i fawr o amser i gael diddordebau, achos mae gen i 3 job rhan amser a 2 o blant a tŷ sydd jyst wastad yn edrych yn ffrwnt. Dwi'n treulio lot o amser yn glanhau ac yn gweithio, ond pan gai brynhawn i ymlacio, dwi'n licio mynd i gerdded. Dwi'n licio treulio amser gyda teulu a ffrindiau. Yn amlwg dwi ddim wedi gwneud lawr o hynny dros y flwyddyn dwytha. A dwi'n hoffi gwrando ar gerddoriaeth roc fel Rachel oeddwn i'n both yn ifanc a dwi dal yn metalhead. Ydy'r stori wedi cael ei sgwennu i godi ymwybyddiaeth pobl ifanc o faterion dwys? Ydy, o'n i isio codi ymwybyddiaeth o arwyddion o gamdriniaeth domestig trwy ddefnyddio'r prosiect drama i drafod hynny. Pan o'n i'n 15 oed ac yn rhan o brosiect tebyg, nath o helpu fi sylweddoli bod camdriniaeth domestig gymaint yn fwy na cael llygad dyn neu cael dwffio lawr y grisiau. Mae'n rhywbeth sy'n insidious sy'n effeithio bob rhan o dy fywyd. Ond pethau eraill fel fod nofalwr ifanc a iselder ag ati, nes i ddim really cychwyn sgwennu nofel gyda'r bwriad o trafod rheini mewn unrhyw fanylder, ond fe ddaeth nhw themau'r nofel drwyddi draw. Beth bynnag,
A fysych chi'n hoffi troi y llyfr fewn i ddrama sledyn? Fyswn, mae pawb yn gofyn hoffet i weld y nofel a'n cael ei trosi'n dramau teledu, a yr unig ateb fi, dwi ddim yn abod yr un nofelydd sydd ddim yn hoffi gweld hynny. A dwi hyd yn oed weithiau'n meddwl, fyswn nhw'n wych chwarae rôl penodol, fel Luke Evans, fel Shane ydy'r un diweddar, achos mae o'n Gymru Cymraeg. So ydy mae'n hwyl weithio meddwl, pwy fyswn ni'n rhoi i chwarae bar rôl. Diolch Pennod am y cwestiynau, a diolch Rebecca am atebion mor ddifyr. Dyn ni am symud ymlaen rwan i drafodaeth rhwng Wynedd ac Alaw, a mae pel y nofal iddyn nhw. Da ni'n dwy am drafod Hashnod Helynt gan Rebecca Roberts. Felly Alaw, nes i fwynhau y llyfr? Mi wnes i fwynhau'r nofel yn arw. Y be wnes i fwynhau fwyaf oedd gweld safbwynt a teimladau pob cymeriad, bod yn gymeriadau gwbl wahanol. Hefyd, roedd llawer o hynna i'n nofel a oedd yn plethu gyda'i gilydd yn gwneud y nofel yn fwy pwerus. Mae'n gyfoes oherwydd mae'n trin am materion dwys megis bwlio, anabledd a camdrin yn y cartref. A oedd un perthynas yn sefyll allan i chdi? Mi wnes i fwynhau y berthynas rhwng Rachel a'i chwaer, ac oedd Sarah yn tyfu fyny yn dod yn fwy hyderus, ac Rachel yn cymryd cyfrioldeb drosti, ac roedd hyn yn dod yn naturiol iawn i fi. Hefyd, roedd yn hoff o berthynas rhwng Rachel a Shane, oherwydd roedd Shane yn gwarchod Rachel fel cawr, fel roedd rhai pobl yn ei ddatgelu. Hoffir y berthynas rhwng Rachel a'i fam, oherwydd bod llawer o gyfrinachau rhyddint, maent dal yn llwyddo i gadw perthynas cryf. Roedd y cyfrinachau o fewn y nofel yn cael ei ddatgelu'n raddol, ac wneud i'r darllenwyr ysu i wybod beth oedd y cyfrinachau. Ia, fel Jason yn y dechrau, roedd yn gymeriad eitha tawel, ond fel mae'r cyfrinachau yn datblygu, gwelwn newid mawr yn ei gymeriad. Hoffwn weld nofel arall yn dilyn nofel, i weld sut mae cymeriadau a pherthnasau yn datblygu. Hoffwn weld drama yn dod allan o hyn, am fod y nofel yn gyfoes, ac mai merch yw'r prif gymeriad gall apelio i unrhyw un yn ei harddegau neu hun. Y difrifoldeb sy'n dod efo'r materion, mae'r awdur yn llwyddo i cynnwys yn y stori yn ddigon naturiol. O edrych ar y clawr, efallai ni fysa bechgyn yn ei ddewis. Hyn, y gall apelio i bawb, a gan ei fod yn cyffwrdd ar faterion cyfoes. Mae llawer ystyrion gwahanol i'r teitl sydd yn cael ei ddefnyddio yn ystod y nofel. Rhoddir cyngor i'r darllenydd a Rachel y prif gymeriad. Dyma un. Sut i sgoi helynt, Hashnod 7. Paid agor condoms pobl eraill, oni bai y fod yn argyfwng go iawn. Yn amlwg, achos mae cael ffrau yn llai o helynt na chael babi. Wel, yn amlwg o'r drafodaeth yna bod y llyfr a'r cymeriadau wedi gadael cryn argraff arnoch. Diolch yn fawr iawn i chi Wynedd ac Alaw am eich amser. Mae cymeriad Rachel, mae'n hi'n gry iawn, a mae'n dod dros neu yn ddigymod efo anhawster. A mae hynny'n wir hefyd amdan Alice, prif gymeriad y lyfr arall di Midferwi. Ydy cael y math yma o ferched fel prif gymeriad yn bwysig i chdi? Mae'n gwestiwn mor anodd achos dwi ddim yn cychwyn allan yn meddwl dwi am sgwennu nofel am ferch cryf. Dwi'n trio sgwennu nofel am bobl real sydd efo gwendidau a sy'n profi anhawsterau. Ond erbyn diwedd y nofel mae hi wedi tyfu i fod yn gryfach. Mae hynna'n bwysig achos dyna ydi praidd nofel ydi taith y brif gymeriad. Ydw dwi'n falch fod nhw'n fod y merched front and centre yn hawlio'r sylw a fod nhw'n merched cryf. Mae hynna'n bwysig i fi achos mae angen merched cryf mewn llenyddiaeth. Achos yn y byd go iawn, dwi ddim yn meddwl bod merched wastad yn cael yr sylw maen nhw'n heiddi na'r cydnabyddiaeth. Dwi'n trio peidio gwneud nhw'n superheroes o ran gallu bod nhw'n medru ymdopi efo popeth. Maen nhw'n ferched sy'n teimlo emosiynau, maen nhw'n gwylltio, maen nhw'n profi rhwystredigaeth, maen nhw'n methu weithiau.
beth sy'n bwysig i fi ydy bod nhw'n dysgu o'r wers yna a maen nhw'n symud ymlaen ac maen nhw'n gryfach wrth fynd ymlaen. Ie, achos dyna sut ydw i mewn bywyd. Fi'n gwneud lot o gangymeriadau, ond fi di'r math o berson. Dwi fel y gan yna gan Chumber One, a tub thumping. I get knocked down, but I get up again. Rwy'n methu credu bod i newydd ddyfynu gan o'r 90au, ond dyna fy agwedd i ydy. I put in I stonk and I wished and I setio, ond erbyn diwedd y dydd mi fyddai'n sbio triffig gweithio allan y ffordd ymlaen. A mae jyst yn dod naturiol i fi, a licio meddwl mae'n rhaid bedwyr rhoi mewn i nghymeriadau hefyd, i symud y stori ymlaen. Y peth dwi'n licio o'r amdan dy nofela ydy bod y gymeriad ydy mor realistig. Mae'r merched yma, fel ti'n dweud, maen nhw'n neud camgymeriadau a maen nhw'n dysgu a maen nhw'n tyfu ac yn symud ymlaen. A dwi'n meddwl, rhywbeth arall dwi'n licio amdan dy nofela ydy dyn nhw'n cweit yn mynd y ffordd da ni ddisgwyl. Diolch yn fawr am dweud hynny, a dwi'n licio pan mae pobl yn dweud bod dyn nhw ddim yn gweld sut fysa stori'n datblygu. A dwi wastad eisiau gwybod sut fysa chi wedi gweld y nofel yn datblygu, a gweld fel yr posibiliadau nes i ddim dewis o'r sgwennu'r nofelau. Ond erbyn y diwedd, o sgwennu nofel, dwi'n poeni fod yn rhagweladwy a fod yn ddiflas, ond jyst achos dwi wedi darllen o 100,000 o weithiau wrth ysgrifennu. A dwi wedi bod yn gweithio ar ddilyniant i Nidferwi, a mae'n wythnos dwytha danfones i o draw i fy ngolygydd ni am wasg Carreg Gwalch. A mae yna twist go fawr yn hynny, a rwan dwi'n poeni fod o cam fod o trwad yn ormod yn nghymffon y stori, ond gawn ni weld. Mae'n greu synwyr perffaith i fi, ond bydd rhaid i ni weld sut mae'r darllenwyr yn ymateb. Pam nes ti sgwennu Nidferwi? Oeddach chdi'n gwybod bod chdi am sgwennu ddilyniant iddo fo, ta di hwnna'n rhywbeth sydd wedi dod yn ddiweddar? Pan orffennes i'r stori, roedd yna epilog yn crynhoi popeth yn dod ac yn daclus, a nes i feddwl, mae hwn jyst yn siwgwraidd, a nes i heb goro. A dwedodd fy ngolygydd, mae wastad yn dda i gadw'r opsiynau ar agor, gorffen y stori, ond mewn ffordd sy'n awgrymu bod yna fwy i ddod, a gofyn fod y stori'n gwerthu'n dda, a mae yna alw am ddilyniant. A dwi wedi cael gymaint o negeseuon yn dweud, beth sy'n digwydd nesaf? Nes i dechrau yn meddwl, maen nhw wedi cael y diweddglo hapus yn ôl pob ymddangosiad. A cwpl o fisoedd yn chwarae gyda gwahanol syniadau, ac un diwrnod pan o'n i'n hongian y dillad ar y lein, nes i just cael y foment eureka yma, a nes i feddwl, waw, mae hynny'n syniad. A nes i sgwennu'r amlynelliad. Dwi wedi bod yn gweithio ar y stori ers rhyw 2 neu 3 blynedd rwan, jyst yn gwneud nodiadau ag ati. A nes i really just cwblhau'r drafft yn tafel yn ystod y cyfnod clo, achos bod gen i'n lle i fynd. A dwi'n disgwyl am ymateb ni a fy ngolygydd. Mae wedi gweld penodau 1, 2 a 3, so dwi'n gwybod fod rheini'n iawn. Dwi ddim yn gwybod beth fydd gen i ddweud am weddill y stori, so cawn weld. Croesi bysa, bydd i'n hoffi y stori. Fedri di rannu rhyw damaid bach i aros pryd efo ni, exclusif i ddarllenwyr Llyfrgelloedd Cymru. A mae'r stori'n digwydd rhyw 6 mis ar ôl diwedd Nidferwi, a mae'n dilyn Hynt a Helynt, Duncan ag Alice, wrth iddyn nhw trio dod dros y dinistyr gadawodd Lydia ar ei hôl. Dyma dyfyniad o Pennod 1 o Cheredigion. Hyd yn oed cyn i'r dyn neud i allan o'i fan gwyn a chlymu clamp am olwyn hen gar Duncan, wydd yn beth fyddai busnes y boi. Bailey arall. I to you, Mrs. Lydia Stewart, gofynnodd y Bailey i mi, gan bwffio neu folau frest allan fel colomen hunan bwysig. Na, atebais yn flin. Rwy'n ni wedi cael sawl un yn mynnu gweld yn rhwydded gyrru cyn derbyn mae dweud y gwir oeddwn ni. Camodd Duncan ymlaen. Fi di Mr. Stewart, ei phartner busnes a'i gynwr, meddai. Faint mae arno ni y tro hwn? Edrychodd y bwy lawr ar ei waith papur. Gyda'n ffioedd ni, 1285. Cedodd Duncan ei fysedru ei wallt. Dim bosib di ni ddod i gytundeb?
Fy mod i'n talu 100 y mis, ysgwdwodd y dyn ei ben yn benderfynol. Taliad llawn heddiw mae arna i ofyn. Neu fel arall mae gen i gyfarwyddiadau i ddechrau cymryd eiddo i dalu'r dyled. Taflodd olwg dirmygus at gar Duncan, a difrodwyd gan Lydia mewn cwbl o dymer. Ac i fod yn onest gyda ti, sir, dwi'n meddwl byddai'n haws i ni ddechrau cymryd offer o'r gegin. O le gewch chi rhywbeth os eithrein i'r opsiwn. Mae gen i gynilon, cynnigais, ond ysgydwodd Duncan ei ben yn benderfynol. Nid y ddyled diw hon, Alice. Yr eiliad yna fe grwydrodd John i'r maes parcio. Bydd golwg flin ar ei wyneb, ac wrth iddo weld y clamp ar olwyn car Duncan, gwybod nes ei fod yn edrychol bwgan cyndeiriog. Faint, gofynnodd i'r dyn yn swta, gan estyn ei waled o'i boced gefn. Aeth y beili nôl teclyn darllen cerdyn o'i ddan, a thalodd John y cyfan gyda'i gerdyn debyd. Tyna'r clamp achar o yma, meddai John yn ddilyn. Rhag dy gwylydd di am ddod pan allai cwsmeriad fod ar gyfer y lle. Wyt ti'n ceisio parddio yn henw da, fel y gynath ei asg o Gymraeg? Rhwbio'r halen Llyfrau oedd dyna dynodi, ia? Ringodd y dyn y tu ôl i'r lliw heb air arall. Teg ar dy ôl di, pwyrodd John. Diolch i ti, John, meddai Duncan gyda'i chythad yn amlwg. Gen i bach o broblem gyda llifarian ar hyn o bryd, ond na i dy adael ydi ar ddiwedd yr wythnos. Mae'n osad o'n yn addo bod yn brysur. Chwifiodd John ei law fel petai'n cael gwared ar bryfyn. Na, neud i ddim. Styria hynny'n rhodd gen i. Dydy brodyr ddim yn cadw trac o bres. Rhoddodd Duncan law ar ysgwydd ei ffrind a'i gwasgu, gyda golwg o ddiolchgarwch diffiant ar ei wyneb. Be nes i heddiw ffrind mor dda, gofynnodd. Nes dioddef yr ast na am 10 awr, meddai John. Mae gen i gymaint o gwylydd ohoni. Roedd hynny'n beth odi i John ddweud, ond ni ymhelaethodd ymhellach. Ga i ofyn un peth â chi hefyd, ar ôl darllen Midferwi, mae'r disgrifiad o weithio mewn gegin a cystadlu mewn cystadleuaeth coginio, mae mor fanwl. Oes gen ti brofiad o hynna, os rwy'n ti'n nabod efo profiad o hynna, neu ti jyst i gwylio 100,000 o rhaglenni bwyd Epic Chris neu Masterchef neu rhywbeth. lle ma hwnna di dod o? Dwi'n gwylio lot o raglenni coginio, mae hynny'n wir, achos does na dim byd arall teledu ar hyn o bryd. A hefyd, mae gen i rywfaint o brofiad o ffilmio rhaglen deledu, achos mi oeddwn i'n ffeinalydd ar gystadleuaeth y Weakest Link. Felly dwi'n ymwybodol o sut mae golygyddion yn torri pethau allan, yn newid y narratif, a mae gen i sneaking suspicion bod y rhan fwyaf o beth yn ni'n gweld ar deledu reality actually yn ffug, so dyna oedd wrthdraedd y stori. Dwi di sylwi bod gen ti wefan dy hun, sydd yn gyfrwng gwerthfawr i hyrwyddo dy lyfrau ar blatfform digidol. Wyt ti'n meddwl mai dyma'r ffordd ymlaen i awduron Cymreig? Does na ddim, dwi'n meddwl bod na'r un awdur sy'n sgwennu yn y Gymraeg sydd hefo gwefan, a o'n i'n teimlo'n eitha pretentious o gael un. Ond beth sy'n od ydy, achos mae gen i nofel Saesneg hefyd, mae gymaint o bobl sy'n darllen yn Saesneg yn dweud, you haven't got a website, where can I go to find out more about what you're writing? Dwi ddim wedi cael hynny o fy narllenwyr Cymraeg, ond mae pobl sy'n cysylltu efo fi drwy'r wefan yn dueddol o fod yn di-Gymraeg, so falle mae rhywbeth fwy arferol ymwneud llenyddiau Saesneg dwn i. Dwi'n gweld hyn fel rhywbeth gwych ac yn obeithiol y bydd mwy o awduron Cymraeg yn manteisio ar y cyfryngau digidol fel cyfrwng i ledaenu a pel eu llyfrau. Efallai. Weithio dwi'n poeni fy mod i'n gwneud rhywbeth sy'n dweud eitha pretentious neu ddiangen. Ond wedyn dwi'n gweld pobl fel Alun Davies Haneg a Carad Hunter yn creu rhestrau o ganeuon ar Spotify i gyd fynd efo'r nofelau. A maen nhw'n gwneud pethau fel uwchlwytho fel snippets o waith i gwefan nhw. A dwi'n meddwl, efallai fy mod i ar flaen y gad am unwaith mae gen i fy mis ar y pols. Dwi'n meddwl, falle nawn ni weld o'n dod yn fwy cyffredin. Mae'n bosib treulio gormod o amser yn hyrwyddo dy hun, a mae'n well gen i treulio amser yn sgwennu.
Be wyt ti'n ei ddarllen ar y funud, heblaw dy lyfrau di wrth gwrs? Dwi newydd orffen y Castell Siwgr gan Angharad Thomas, a fydra i ddim dweud nes i fwynhau o, achos dydi o ddim yn y math stori dwi'n meddwl ti'n mynd i fwynhau, ond mae'n nofel ysgytwol, dyle pawb ddarllen o, oedd o'n agoriad llygad wrth sylweddoli cymaint o'r stwff yna oedd yn ffeithiol. Ie, a mae'n teimlo'n arbennig o amserol hefo Black Lives Matter a'r holl ymgyrchoedd Me Too a llawdryddiaeth Sir Everhard. Mae'n rili nofel dyle pawb ddarllen. A dwi newydd gychwyn Johnny Alpen a fi gan Dafydd Llywelyn, a dwi rili mwynhau hynny. Dwi ddim yn darllen rhaid i mi gyfaddau lot o nofelau gan ddynion am ryw reswm, ond dwi'n rili mwynhau hyn. A mae gen i llechi ar gan Mana Steffan Ross nesaf i'w ddarllen. Mae gen i pentwr to be read fel pawb sydd jyst byth yn mynd yn fyrach, achos bob tro ti'n mynd ar wefan y llyfrgell ac yn gweld mae'n rhywbeth newydd, ti'n archebu hynny'n sydd bin. Wel, diolch yn fawr i chdi am gael y sgwrs efo ni heddiw. Mae wedi bod yn fraint go iawn. Pob lwc i chdi a fel wobr tir a nog efo hashnod Helyn. Diolch yn fawr, mae wedi bod yn lyflu siarad efo chi. Diolch yn fawr eich am wahodd fi, nes i rili fwynhau.